Police rok romya, hwnkhe ba chwng public no koyo, chwng borokni photo riwi rwnai, nongni elaka ro nugwi tong hwnkhe kisa romwi chwngno contact khlai di. Chwng please norokno request khlaio, chwng norokni support bo nango, police rok to chwngno already no support khlai wngwi tongkha. Abono chwng norokno cha tongnai, je photo ni bisingtwi nuk khai tongkha. Lamsogo norok jotono no tini ni video hai khe ba tini ni update hwnkha khe lai thangnai salo Kharchi mela nainai hai khe ba nogo phirok phuru Kaham Kwrwng Aichuk Debbarma tei bini scooty ni hai khe ba a horo petrol pai thangwi nai kebono help rok da mano hwnwi tei help sana nai phuru tei Tiprasa rok koi ek jona hai khe ba bono pal pal khe kuthumwi bumani nukha. A bunai rok wngkha maknwi buo tei tin jona hwnkha khe a bunai rokno support khaikha, hinkhe bo sak sakno tei lachijagwi tei kotok sori thwikha bini nogo no hwnkhe a bunai rok sabo sabo hwnkha khe Karan Debbarma tei masa hwnkhe Karib Debbarma tei masa hwnkhe Surjo Debbarma tei rokni mung hwnkha khe chwng kaham khe sasok maya khu. Hwnkha khe borok tabuk biyang hwnwi kwbangma lukurok tei kok swnglaijak tei borokno tamni bagwi lock-up o daya. Hwnkhe o kok bo tei bini dara sai khna rwkha, hai khe ba thana rogo application swijak, abo se police rok kunu phano khaya tabuksak jora twi hwnwi nai samani bo khna rwkha chwng tei bini dara songni khuk twi. Hwnkhe o bunai rok bo tei hai khe ba Aichuk Debbarma o bunai rokno kaham khe sinio tei omo rok wngkha bini dara songni dol. Hwnkhe kwbangma borokno hai khe ba comment rok rwlaikha potre pot hwnwi nai tamo tabuk phano kunu action najakya abo hai rok hwnwi nai. Hwnkhe police rok tabuk phano tangwi rwtugwi kariya abo norok comment khai sanani ta pokdi. Tei kaisa kok aphuru hai khe ba CC camera tongmani a footage proof evidence sana thangkha khe abo biyang kwmai thangkha hwnwi nai kwbangma luku bo hai khe ba kok silchalaijak. Hwnkhe aphuru a je video tongmani ni hai khe ba police rok a CCTV naiphuru theka khe abo kwmai thangkha a CCTV footage. Police rok biyang jani swkamai rikha, aboni bisingwi o jaga o dos saboni hai khe ba police rok khe tangwi borokni samung kaya hai khe ba tangwi o je kharnai rokno tangwi rwtugwi kariya tei lock up o tangwi daya tei Tiprasa hai khe ba butharjago hwnwi je borok bo omo hai khe samung kaya wngwi tongkha na tei bini dara song hai khe ba belai khe kapjak tei borokni nok nukhungni borok rok tei tabuk phano tangwi justice maya tei tangwi borokno romwi nai lock up o daya hwnwi nai. Tei kaisa kok bo chwng oro sathai kwlaio, a je bunai rokno hai khe ba je kunu wngkha khe tangwi omo hai khe bunani nang hai khe ba sana thangkha khe police rok phano se jesa samung chaya phano wngthung omo hai khe lama no hai khe ba lama ni kasui nai burakya sana thangkha khe kunu bunani odhikar kwrwi o borok wngkha khe police ni phano se yak laijak sana thangkha khe police ni se phano se borokno bunani odhikar sabo rwkha tei khoroksa student school o pora maya wngkha khe jotono saimano tei master rok bo hwnwi nai tabuk ni dino wngkha khe master rok se student no phano kaham khe burakya tei guardian meeting rogo bo sairijago chwrai rokno aswk ta budi tei hai khe ba bujugwi rok ridi hwnwi nai. Hwnkhe chwng bujugwi rwma rok bo nugo tei borok wngkha khe tamo sak sak minister hai de ma tongkha sido borok khe lama kasui se tei buino buinai bokhorok phati rohorkha tei borokno o odhikar rok sabjani ba rwkha. Hwnkhe norok display o jong jotono nugwi tongma khna number, o number o call khaidi jodi no norok borokno nukha khe hai hwnwi nai Aichuk Debbarma ni bini dara sakha. Nukha khe borokno romwi tongdi tei o number o hai khe norok call khai naidi tei bini dara tamo sakha khna naidi video no puila ni theka paithak jora twi naidi share khai hwnkhe khe share khai ridi hambai norok jotono no. Police rok romya hwnkhe ba chwng public no koyo chwng borokni photo riwi rwnai, nongni elaka ro nugwi tong hwnkhe kisa romwi chwngno contact khlai di. Chwng please norokno request khlaio, chwng norokni support bo nango, police rok to chwngno already no support khlai wngwi tongkha. Abono chwng norokno cha tongnai, je photo ni bisingtwi nuk khai tong hwnkhe chwngno contact khlai hodi, romwi tonwi, chwng borokno kunu mungsa khlai manliya, direct borok thana o twlang jakha. Twlang thangkha. Hwnkhe abo totally no si romwi tongmani. Chwng romwi tongmani. Police rok romwi se kwlaiya kho. Police romo kwlaiya. Nokha police no yapharwi rikha. Yapharwi se rikha chwng khai. Hwnkhe je a jorao je nini kwkwi thwimani, o phung aiwi je khoroknwi romjakmani no yapharwi rwmani ta porjonto police kaisa no phano romya kho. Kaisa phano romya kho, chwng already no location sudu sajak mo hai jaga. O location bo sakha. Mo hai jaga thangjak mai sajak, borok thangjak ya.